Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Masikhawuleze sithi tsigxatha singene phaa kwi-injury update phaa kuqela ke leKaizer Chiefs. Bradley Cross umfana omdala une-injury, kodwa i-injury yakhe ayibalaselanga kakhulu, kodwa umfana omdala une-injury. Sithetha ke lapha ke nge-left back yeqela leKaizer Chiefs. Akibekwanga idate apho kuthiwe uBradley Cross uzawubuya ngayo, kodwa naye ukwi-injury umfana omdala, kodwa yakhe i-injury ayingakanani. Sidlule ke lapho sibheke phaa kuRiff Rossler. Riff Rossler u-injury umfana omdala, neyakhe i-injury ayingakanani kangangokuba kuthiwa uRiff Rossler ulindeleke into yokubana kule game izodlalwa yiKaizer Chiefs neRichards Bay abe ukhona uRiff Rossler, abe uboyile. Paseka Mako wafumana umonzakalo engalweni xa iKaizer Chiefs yayikwi-pre-season eSpain. Umfana omdala wahlala ngaphandle, kuthiwa ke ngoku ulindeleke into yokubana abuye phaa ngoSeptemba. Upaseka Mako ke lowo sithetha ngayo. Kanyiso Shinga kuthiwa umfana omdala uchacha kakuhle kakhulu, ulindele into yokubana ke angabuya nanini uNkanyiso kaShinga. Ndifuna uyimamele le nto mphulaphuli, zi-left back zeKaizer Chiefs zonke ezi ndizibalayo: Bradley Cross, Nkanyiso Shinga, Riff Rossler umfana omdala, Paseka Mako, zi-left back zeqela leKaizer Chiefs zonke ezindizibalayo. Kodwa uthiwa eyona nto ebalulekileyo uRiff Rossler uzoba khona kule game iKaizer Chiefs ke iza kuyidlala neRichards Bay. Kulindeleke into yokubana ke abe khona. Paseka Mako ulindeleke into yokubana umfana omdala abuye phaa ngoSeptemba. Umfana omdala into ethetha ukuthi ke usazawudontsa phaya ngaphandle uPaseka Mako. Siselapha ke kuPaseka Mako, andiyazi ke baphulaphula into yokubana nina nimjonga njani. Mhlawumbi ingaba nithi sekhona na into uPaseka Mako azaba sayenzela iKaizer Chiefs? Ingaba nithini na isekhona na into uPaseka Mako asazoba lincedo ngayo phaa kwiKaizer Chiefs? Uba nithi khona yintoni baphulaphuli? Uba nithi ayikho, iKaizer Chiefs mayimkhulule emveni kwale season, mayimkhulule umfana omdala, ngoba sekuyacaca into yokubana uPaseka Mako wawusoloko ebanjwe ezi-injuries kude kuyophela i-contract yakhe. Asilwi naye, sijonge isimo. Iplayer ehlutshwa gqithisa i-injuries ibe ne-age ingamanga, idla ngokungaphili kakuhle imeko yayo kuloo team, ngakumbi kwitim engangeKaizer Chiefs. Yile nto sifuna uqonda kuni ke baphulaphula into yokubana nina niyibona njani imeko yakhe uPaseka Mako. Okokugqibela nguKhanyisa Mayo. Khanyisa Mayo kwi-injury naye kulindeleke into yokubana umfana omdala angabuya phaa ngoSeptemba. Injalo ke baphulaphuli, ningake ningene ke nani ke nitsho into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.